A journey of 1,000 miles begins with a step. I mean, bla moya gaminji. Keju omo yebo. No tawo no kono ba ye. Bomo ba yebo no bagbo. Keju feel like a bo no blofon wa. Banwa news. Your BBC. Yes, a warm welcome to yet another episode of Lee Eats. Nke shonene omo ye mi popo jevetu mobo amomi. Ina ke sanma na poto lo na shi ke komi. O mbakolo na neno. Ma she komi chema je mi na ga wa flata je ba bokon. Ke koncha ke fele te ami. Oni ami kene ko ne ke boss le. Inye mi no busy ya je we nga o. Chale ma choje ni mangale. Ba nga busy man no ni naga no. Mi eni aye boni omo ye mi sani ma wonda ma. Ba go bente busy. Ba bote ba mi ni bote mi ani gela gele do. Feel kubule nu 5 am again kama no no ngale 6 years abuda ngachie echechun agbena san ma do road ma wo to lo agbere before ni ma he nkomi ni ma wonda ma ngba booking poto lo enyunro wo ko bana loji no ni ona bia ne kele nasani ba agbene ko ba ko nkele yin na eni e chomina ba chole boni small e onu aflo agbene ke shuila no ba shela ke mi yamaba o bana ke shi video other side nje ni mimba bona free no yin aganyina bro. Special shout out going out to Ras Gaga. You do everything so my job. This show package feel ready momo awo ami apoto lo chele ami vibe se le no ni feel mi blayo ko ya je fan ko mi e fe gba na wa shi mi gbogbo yin un gbo le sisan matede flow coming tromo yes I bono let's set you with fake lalo no ninga ba fondi ele ngemba na ko gege fe amena samla ye nu mi mbi amaka shi ama ha ichu e nu mi lo o ma fondi form plate mi malele play ni otolo washi de our plan. In a mono, can decorate one side. I got a shit or green, I got a red, plus Jesus, I got a man was abusa, Lily Yoda, clone, concon, I'm gonna call trying again on I got a butterfly. Sadio Monday, you're coming me, forget no more, Cheloish could be go away. Stone on where you wouldn't be you don't get tell by now, 5 banner, she give 5 my echo. Let's go, I'm gonna begin. Here, Kaduku, I forget la chacha, me much more. Charlie, Kubble, one in a jay. Allo, Trabenams, David, in Benhouse. Cheloish ko we go. But more than like mo video, comment mo, share mo, repost mo koni me piana. Kejo na mi ema mi kemo mi ake akeda kwe TV. If you ma ilibo no ake akeda kwe. I go by the name Lady MC. Over and out.